Okay, ketemu lagi di channelnya IS Vlog dan gua Abies. Kali ini gua mau review lagi nih. Tapi sebelum gua review, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Intro dong, Jones. Terima kasih buat teman-teman yang udah like, komen, dan subscribe. Dan kali ini gue mau review barang yang gue beli kemarin. Banyak uangnya banget, kayak gue ini beli lagi gitu kan. Dan kali ini gue bukan karena mau pamer gitu kan, karena demi konten biar dapet duit. Dan duit itu buat menikah gitu kan, karena gue orang miskin gitu. Dan jangan lama-lama, kita langsung aja. Ini barangnya udah ada ya. Ini barangnya, ayo apa ini, yuk tebak-tebakan yuk. Ini gawangan gantungan buat clothingan atau buat di kamar yang gak hemat tempat lah, pokoknya hemat tempat. Ini gua mesen 2 ya. Ini buat di kamar 1, buat di clothingan 1. Langsung aja kita buka, cuy. Buka. Oke, langsung aja kita buka pelan-pelan. Ini dia gawangan baju yang minimalisir. Jadi ini hemat banget di tempat gitu kan. Dan kita buka sampel yang pertama aja nih. Ini cocok banget buat baju clothingan gitu kan. Terus buat di kamar, ruangan sempit, pakai ini aja deh. Kayaknya asik juga. Dan ini siku ininya ya, buat atasnya, buat gantungan bajunya. Yang ini buat penahan, yang di nahan kaki ini. Tuh. Ini bentuknya bulat, dan ini bahan besinya ini bukan aluminium, karena beneran ini besi hollow yang kecil. Dan ini kakinya ya, ini kakinya. Jadi ini kakinya, ini 168 cm dan panjangnya itu 1 meteran. Oke, ini kita kakinya, nanti kita tutorial pakai ini. Ini atasnya ya, dan ini atasnya buat gantungan baju, dan ini buat penahan yang di bawah ini 1 meter. Dan ini kakinya ya, tuh. Ini juga kalau sendiri bisa, caranya kalian taruh di ini caranya tinggal masukin, simple banget. Dan ini juga tinggal masukin di sini. Simpel banget kan? Ini cara pakainya seperti itu, atas dulu, setelah atas nanti kita bawah. Oke, ini bawahnya pakai yang ini. Caranya kita pasin
masukin si bautnya ini ke dalam, kita masukin aja otomatis, dan ini juga masukin supaya ada penahannya di sini. Tinggal kencengin. Teman santuy, sama santuy, jangan lupa santuy.